Khapangni takhuk tai bukhuk song, tini 9 tarik May 2026, thangnai April 2012, thangnai April 12 tarik 2026 salmari o TTAADC ni chongmari. O chongmari lukurok gonotontroni bisingtwi vote rwlaikha. Vote rwlaimani bisingtwi 17 tarik April o hwnkha khai chongmari lejar wngkha, kwplai wngkha Tipra Motha. Kwplai wngkha Tipra Motha, oboni bisingtwi tabuk kwrwng kwrwng thaio bijoy misil khlaikha. Bijoy misil khlaimani bisingtwi tini haino hai 10 Kulai Champahawar ni under Asrambari constituency Bidhan Sabha kendro ni bisingo khopjak Tulasikor hatini thik malkhung bathak taio bijoy misil kotor khainani digi thangwi tongo. Sudu oro simi ya, tini 26 Asrambari Bidhan Sabha kendro ni bisingo khopjak yang Rajnagar BC, Purbo Rajnagar BC, Badlabari BC, tai yango Pholong Mwtai BC. O thaio tini bijoy misil khlaijakna digi thangwi tongo, tiyar wngla lai tongo. Chwng obono sanai, oroni candidate no lamsokna bagwi tabuk Tipra Mothani warrior rok tai jonota public rok naising laijak. Bono phaikha hinkhe khum mala kaninai, rong thwnglangnai, thwnglainai, obo haino wngwi tongo, naising laijak. Oroni kwplai wngwi sabo hwnkhe borom gwnang Rajeshwar Debbarma, bono naising lai tongo tabuk. Duitani bisingono chalaimung, nwnglaimung panda wngnai, tei rong silaimung, mwsalaimung, tongthokmung wnglainai. Phiya tongthokgwi tongthok ta baidi. Tongthokgwi tongthok baikha hinkhe olo khe ma kapnai se. Tangwi hinkha hinkhe bisi tongthokmani bo chaya. Ojon twino tongthokna nangnai, ojon twino chathokna nangnai, ojon twino jekunu samungno tangnani nangnai. Ojonni baire wng thangkha hinkhe olo dera koro wnglaio. Tongthok laimani bisingtwi chalaimung nwnglaimani bisingtwi phano kunu kebono thangwi violence ta khlai laitho, obo ani koimung. Violence ta khaito, kebono butok ta khaito, kebono nok sukurup, dugan sukurup, dugan lathiri, obo hairok kebo ta khailaito. Obo hairok khaikha hwnkhe sak bai sakni bisingono chaya majra phai thango. Hwnkhe oro tabuk sajwk tei chwng khnakha 1500 othoba 2000, 2500 omswkni borok target chalaimungo. Hwnkhe oro tabuk sajwk tei mangso borok 500 kg target khai tongo, 300 kg songjakha hinwi sakha Rajnagar bisini je borok. Hwnkhe obo haino tabuk oro tiyar khlai tongo, mamui mumui songwi yang norok nugwino mankha na, mamui songlai tongmarok, yang alu khogwi tongmarok, mangso kwlai tongmarok kwbangma chwng nokno focus phunuknai. Hwnkhe obo haino jahato tongthok laimani bisingtwi phano chalai nwnglaini bisingtwi walai sulai tang di, bulai toklai tang di, kebo nogo thangwi kebo obo hai jodi wngkha hwnkhe majra sakno manjaknai, majra hamyano manjak lainai. Tini obo haino tongthokma din hwnkhe tongthok laina nangnai. Tongthok laimani bisingtwi tongthokmung lai thangkha hwnkhe obo koto police ni case o thanglainai, koto jolimung phailainai, sak bai sak oro keboni borok kwrwi sakni dophani borokno. Dera thangbo sakni dophani borokno derao. Oborokno kwcharwino chini Kok TV kok lampang chwng tini o kokno sao. Hwnkhe phaidi chwng aswkno situ bokni oroni borok bai to kok salaikhe, nai tongdi choya kwrwi chini Kok TV. Bijoy misil. Mo wngkha 26 Asrambari constituency bai khopjak Tulasikor Rajnagar bisini under. O Rajnagar bisini under o tini Tulasikor malkhung bathak thaio. O Bijoy misilni bagwi mamui songwi tongo tabuk. Hwnkhe naidi. Tabuk songwi tongo oro mamui. Chwng yang nalainai phari. Yango chwng nalainai, erpore oro dal bwtwi, bebak dal. Mo bebak dal bwtwi, hwnkhe yang o Sonalini tabuk. Mo, hwnkhe yang o mai kalai tongo tabuk. Hwnkhe yang o mamui songlai tongo. Hwnkhe phaidi yang thailapma rok khe nailaiyano. Yang o ta khai tongo. Yang o tongbaio. Tabuk borok chalaimung ready khlai tongo. Ha, naidi, oro mangso songna tongo tabuk. Phaidi oroni chwng sabo bai call kwrwngwi nanai. Da, aisa khoroksa phaidi kok sabaila. Oro tongwi, oro tongwi ni sadi. Nwng phano sadi. Mona di. Aisa do, sagra di, norok tini je mangso tabuk kwralai tongmani, tamoni bagwi aswk mangso kwbangma norok je tabuk kwragwi tong ba swnamwi tonglai, sagra di kisa. Swngda. Yana sidi. Chwng khe tini Sinmo Tulasigoro Bijoy Misil. Chalainani nanglainani panda ta. Koitan siming chengjaknai mo? Chalaimung. Mo chengjaknai 2ta ni hoite suru. 2ta ni hoite? 9:30ta jora. Acha. Rom rok thwnglaimani bisingtwi ba kunu kaija kelengker obo hai rok digi toto tong no? Kwrwi, kwrwi, kwrwi. Tongglak na? Sudo chanani simi se tini. Chanani, mwsanani, tongthoknani, dulsilainani. Tabuksa jotoi oro mangso koi kg norok swnamwi tong? Oro wngkha 215 kg. 215 kg. Nini sinimung kai? Ani mung kai Somor Debbarma. Mo tamo jaga khopjak? Tulasigor hati. Acha, mo tabuk bisi o hwnkhe mo kaisa bisi de khlaijak na kaibwsa bisi no twi khai? Mo bo bisi? Sinmo kaisa no. Bo bisi o mo? Rajnagar. Rajnagar bisi. Acha, sagra di norok tabuk je oro songlai tongmani, tamoni bagwi norok mo hai khe je tabuk swk mai mui kwbang kwbang songlai tongmani kwlaikha? Mo tini oro Bijoy Utsav cholinai. Bijoy Misil? Bijoy Misil. Acha, oro candidate phainai da? Candidate sok phainai. Phainai, koitan simi no mo start khaijaknai? Ha? Koitan simi start khaijaknai? O start le ang aswk swngjakya, tobo chana nangma jotono bebosta khai tongthai ko tabuk. Na koitani simi rogo omo hai je program suru khaino? 2ta. 2ta. Acha, nini sinimung kai? Ani bumung Sunil Debbarma. Tam tamo songkha taso jotoi chamung rok oro o? Mai already song tongo, dal ni kam paijak, wahan tongo, chaya ni tohan tongo, tei wahan tohan chaya ni a tongo. Acha. Hwnkhe bwswk jora tei oro target khlaijak kha, khorok bwswkni bagwi chamung mo hai khe swnamjak tong? 1500 jona. 1500. O, mangso bwswk kg rok khe 180 kg. 180 kg. 180 kg. Acha. Obo hai khe norok tini chalaimung nanglaimung khainai, chalaimung nanglaimung bisingtwi kuno oro rong thumung rok to tong? Tongo, tongo. Tongo na? Acha. Do phaidi hwnkhe chwng yango naithognai. Sagra di, bahai bahai eko oro tini ni tongthoktok go je Bijoy Misil, bo bahai ma tong sagra di. Belai se kaham. Kaham na? Mohai tongthok. Tei tam sanai. Jotono khajak khajak songlai tongo. Pale mole no. Chwng oro rong bo thwnglainai, chabo chanai, nwngnai, top tong thwnglainai. Aswkno ta tei tamo kok pale mole kam khlai chalai tongthok. Aswkno tei kok tei kok tam sani. Acha, acha. Nini mung khai? Ani mung khai Suran Debbarma. Acha, do, hambai. Phaidi hwnkhe chwng tabuk oro thangnalai saguna. Phaidi. Bono mic ridi. Sagra di dara, tini je Tulasikor hati, je motor stand, a jagao tini ni chalai nwnglaimung khaina nai tongmani, bo bisingtwi khlaijagwi tongmo. Obo hoito 10 Kulai Champahor, Rajnagar BC ni under o. Hwnkhe tini chalai nwnglaini panda obo kaisa chini Sagra di do. Candidate. Candidate. Sir Rajesh sir ni candidate no lamsoknai tini. Joto YTS rok no tini oro panda chwng salaikha. Acha. Hambai. Norok khe just oroni parani ja parani protibasi. Parani protibasi. Mane parani lukurok ta. Hwnkhe pal khai tono twichwrwk bamchwrwk khai chalaina bagwi samung tanglai tongo. Acha. Do, dara nwng sai ni grani. Acha. Do, sagrani dara nwngle bahai. Bahai ma tong tini hai salo je tongthotok. Ready horo mic di, beri di. Yaphari di, yaphar khe nang. Sagra di. Tini ni hai salo je tongthotok wngwi tongmani, bo bahai ma tong? Tini khai to onek tongthok din no, tang hindi 17 tarik je result rimani, kwplai wngmani bagwi. Hingkhai chwng tini hingkhai Rajnagar BC pasta ward tongo, pasta ward ni bising miliwi chwng tini Tulasikor motor stand no bijoy misil khainai ta, ati hai. Mo kaisa BC no twi ni khaijago na? Kaisa, Rajnagar BC, Rajnagar BC. Rajnagar, sudu Rajnagar BC. Rajnagar BC. Acha, nini mung kai? Ani mung kai Nitanjoy Debbarma. Acha. Acha, sagra di, nwng to bortomane tabuksa jotwi Tipra Mothani chairman hisabe no tongkho. Je BC election ya sak. Tabuk sagra di, bo bahai ma tong tini ni je o chalaimung nwnglaimung je bijoy misilo ba candidate Rajeshwar Debbarma no je norok lamsokna bagwi tiyar lai tongmani, bo bahai ma tong? Tini chwng khub kha bai khub bai khub khusi anondo wngkha. Hwnkhe chwng jehetu chini sir Rajeshwar no bo chwng lamsokna halainai, hwnkhe chwng tini khub khusi khlai lainai, hwnkhe chamung nungmung panda rok bo oro chwng khlai lainai. Tabuksa jotwi oro mangso bwswk kg rok songjaknani target tong? Prai 500 kg motom songnani target nai tongo. Mangso? Mangso 500 kg hai. Aswk mane jodi nangkhai naharnai tobo apatot 300 kg songrakha. Oh, acha, acha. Hwnkhe borok bwswk jotwi rok wngno oro? Mane bwswk ni target tong? 12, 15, 2-2500 rok wngano borok. Dui, abo hai target, mane aswk jora chanani bagwi target khaijak ta? Aswk jora chanani target. Acha, acha. Hwnkhe sudu mo Rajnagar BC wise station khaio na? Sudu chini mo Rajnagar BC simi. Acha. Do, nini mung hwnkhe? Ani mung Biswajit Debbarma. Acha. Gor malkhung bathak thaio je norok tongthotok khe bijoy misil khai tongmani. Je 10 Khulai Champahawarni je candidate borok gwnang Rajeshwar Debbarma no norok lamsokna bagwi je omo hai khe chamung nungmung ni bisingtwi swnamlai tongmani, bo bahai ma tong norokni khao? Belai khatungjak, hambai chini media rokno obo kok swngma bai. Karon hwnkhe chwng tini belai khatungjak ba top tongthokjak, belai wngkojak, onek din nasinglai tongmani tini o jora phaikha. Hwnkhe chwng tini o jaga o BC wise no khailaio. Tini mo wngkha Rajnagar BC. Rajnagar BC o chwng tini o jaga o Bijoy chini Rajeshwar sir no lamsoknani bagwi Bijoy wngkha jeta Bijoy misil o chwng tini onek wngkojak. Hwnkhe chwng tini o jaga o songlai tongo. Ayang o mangso hoito tei kisa tongkho, abo kwraklai tongkho, tei bara baki song tongo. Acha. Nini mung hwnkhe? Ani mung Rotis. Rotis. Mane o wngkoni no? Tipra Mothani kunu da tong nwng koto? Agi hingkha khe to block o members tongmani. Oh, tabuk to kwtal. Ta kwtal. Mane kunu chonglaiya kho. Chonglaiya kho ta. Tobo Tipra Mothani warrior. Warriors. Acha do hambai. Sade kisa do. Bahai ma tongkha nwng le? Hambai puilano chini media person no. Ma tongkha mane chwng to tini pasta bisi choli tongo omo hai. Bijoy misil. Hingke oro bo Rajnagar. Rajnagar bisi. Hingke Poschim Rajnagar, hingke Purbo Rajnagar, Badlabari, hingke tini kobo Holong Mwtai. Pasta bisi tini mohai tong toksa toksa joto wnglai tongo. Hingke chwng chini Rajesh sir no phaikha hingke chwng chini tongthok tongno bono chini do samil na bagwi chwng bono bo abo han khaio. Hingke chwng tam sanai jidi jak ba khe tongthogwi no jotono pal mal khoroksa phano tongthoklaiwi kisa misa chalaiwi nwnglaiwi atwita nwngnani rok tam wngnai thanda rok. Obo jesa eno khe thanda phano khani rok abo. Acha. Chwng kaham khe. Tei kaisa kok je tini tongthoklaimani bisingtwi ba kunu jaga rogo obo hai violence mani chance tore tong? Na. Obo hai rok jodi wngwi tongkha nokni bisingtwi tamo yapri nanai? Chwng to tini tongthokmani dino kebono violence khani kok ya, chwng oro Rajnagar area o pura Rajnagar ni kok sano violence ta se tei vote lai thangma pore kunu result hoi tabuk violence ya kho. Kaisa bo bwsa bo hwnsi hwnsi tabuk khor khe kho kebo chini party ni worker rok bo tabuk kebo no buya. Acha. Chwng santi sringkhola khe laina bai chesta khainai. Jodi kebo violence khai khai, je gaksa mani violence khai khai, o gaksa netritwo rinai borokno abono samal ma khainai. Tabuk tini to Rajnagar, Purbo Rajnagar, Badlabari, Holong Mwtai, obo hai jaga rogo tini Bijoy Misil norok bai sate ek sate nonglai tongo o din kaisa o. Hwnkhe jodi tini naidi, kubun jagani bisi rogo phano obo hai khe jodi violence tongo khe oboni twi norok tamo borok kok kwcharnai je a jagani leader ba a jagani Tipra Mothani karjokari khlainai rokno. Chwng o media ni bisingtwi sanai jahate kuno chini oroni borok thang thangwi kunu jaga violence tang thun. Violence wngmani hamya. Chwng bai chwng oro kuno chwng Tiprasa srai srai area mo. Kuno oro kebo kunu jat kwrwi. Chwng santi sringkhola tongnai. Kebo BJP khe je IPFT hinlaiya chwng oro santi sringkhola khe ma tongnai. Kunu violence khe khe bini bagwi chwng protirod khaina bagwi chwng oro josto je Bijoy Misil khainai rok nini pasta bisini borok rok thangwi abono ma bujolainai. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Pratap Debbarma. Ang ex zonal member, takto chini potpun khnai kho, takto kwtal bai nai. Hwnkhe bortomane zonal ni nwng member. Member. Bortomane tongo. Agi o. Agi o. Acha. Acha, hambai.